Puila chini Tripura hasteni media tai social media, print media rokno jotono chini party ni wngwi kha kaham tai chibai. Tini 30 tarik June 2022, chini party ni wngwi kaisa chwng press meet khlaina thang tongo. Abo wngkha chini phainai 2 tarik July 2022, chini IPFT ni chini bubagrani je thansani mario chwng yapri selainai. Abono twino chwng tini press meet khlaimani wngkha chini Agartala Town Hall. O jagano chwng khlaijaknai, chini time wngkha, chini jora chwng 12ta ni simi chengnai. Aboni bagwino chwng jotono sakhaina muchungo, sara Tripura ni je Tiprasa tongnairok jotto o dino phaiwi thansani mario phaiwi chubana bagwi ba thansani yaprio phaiwi support khlaina bagwino ang jotono koio, jotono ahoban janao, jati chwng je bubagra samani bisingtwi je ekbar last fight unity khlaiwi waisa chwng fight khlainai gana, mane chini Tiprasani phan busuk tong. Bini bagwino kuno by force chwng kebono khlaiya, nwng phaina nangnai abo kuno kok ya. Karon wngkha jani jar ekta political hamjakmani tongo. Haiphano chwng koinani muchungmani wngkha, chwng tabuk pujonto chini Tiprasarokno chwng ek jaga unity thansa khlaiwi chwng Bharatni Songbidan mutabek democracy ni wngwi chwng tabuk pujonto waisa chwng fight khlaimaya kho. Tei chwng nukha aswk bosorni pore sudu ekjon leader ni bisingtwi nukha je phaidi chwng thansa khlaiwi chwng ekbar fight khlainai gana 2023 o fight khlaimani bisingtwi unity ni bisingtwi chini je manthai Tiprasani je sep ni bagwino je kuno ekta political solution tubunani bagwino chwng unity wngwi fight ma khlainai. Aboni baino tei waisa chwng sara Tripurani Tiprasarok je bubagrani thansano marino sulukgano hamjak tongnairok 2 tarikhe joto jani jat division ni twi phailaidi, o phailaimani bisingtwi chwng asa khlaiyo chini manthai chwng permanently chwng solution khlaina manna hinai. Abono twino tini saklaima. Hambai. Press meet hwnkhe kisisa clear khainani muchungo. Last chwng 25th o je press meet khaimani, press meet khaithini o aboni ulo tongma chwng tagline rogo nukha je Mebar group, NC group hinwi. Abono kisa chwng clarification rina muchungo. Omo actually hinkhe IPFT party, kebo bekti bisesni party ya. Tamni hinkhe je grassroot o tongnai jotonino khoroksa khoroksa worker jotonino party. Kuno ekta party to kaisa borokni tongmaya na. Hinkhe aboni bagwi abo kuno Mebar group, NC group hinwi kok kwrwi. Chwng khai norok jodi tabuk norokni thani koimung ta, norok swikha khe please amtwi khe swilaidi je thansani mari hamjaknairok borok se 2 tarikh o imo khlainai, tam hinai panda khlainai. Ah jaga o town hall o je chini GSR sama hai khai. Hinkhe abono karwi tei kaisa chwngno attack khlaima tongo, chini Youth IPFT ni page rogo chwng nugo, Dhananjay Tripura, je tabuk chini bortoman GS ko, bono ticket ni bagwi ba seat ni bagwi Tipra Motha join khaina nango hinwi. Ang clear khaina muchungo norokni bisingtwi, bini wngwi chwng khoroknwino kaisa seat ni no borok ba kaisa constituency ni ang kaham khe sai mano. Thangnai Lok Sabha ni simi no seat offer khaimani khe to chwng sai mano tongo, bono bwswk khe offer khai tong. Tumungno jodi seat ni bagwi no Dhananjay Tripura ni o yapri semung wngwi tongkha hwnkhe tini bo Tipra Motha no simi bini choice ya. National Party bo bini choice o tongo. Hinkhe amo rok je phemlomung rogo kwlainani kok kwrwi, kha dukna kok kwrwi, aborokno swinai borok swin tongnai. Ang obo norokni bisingtwi norokno belai khe hambai rwo, norok chwngno cover rima bagwi, norokni bisingtwi chini Tiprasarokno jotono clear khaina muchungo. Amtwi hinwi jodi kebo swi tongkha khe, sai tongkha khe, abo totally abono chwng khunju kaina kok kwrwi. Abono ta hambai, hinkhe norokni kono question tongkha khe norok tabuk chwngno swngmano. Chini logi o bwswk jona thangno no khe actually khe chwngbo tabuk kisa sali adino norok nuk sidi. Tabuk joto sai rikhe adino mosla kwrwi wng thangano. Hai ta. Next. Kaham no wngnai. Tamni chwngbo saliya tamni hwnkha khe kwbangma kebengmung phaio hinwi chwng declare rwliya ta. Bo jagani bwswk phainai. Adino no chwng declare rwnai. Na, no thajingo jotono phaidi hinwi samani jago. IPFT khai tongnai no jotono phaidi hinwi na, mothani borok rok jotono hinwi sama hai wng thangkha. Sudu IPFT no hinwi simi samaya je tabuk Bubagrani naharmungno, eba khe Greater Tipraland phano hindi, separate state phano hindi, aboni naharmungno je hamjaknai rok. Tabuk bo joining khaiya kho. Joining khaiya kho phano hima kha. Chwng khe abono joining bo hinale muchungya, actually khe chwng thansani mari si thamani le tamle join le hinai, hai diba? Chwng chini bo kisa phan tongo na, hingke borokni phan, hingke chini phan bo borok bai baksa plus khe chwng o borokni khorango chwng bo manjok khe kisa khorang kwrak khainani bagwi se chini o yapri semung. Hingke tabuksa jordi je nugwi tongmani NC babu bo alada bini IPFT party songchai tongo, hingke norok bo IPFT ni baiwi tabuk Tipra Motha join khlai tongo. Hingke borok je nokni je demand tongmani, bono Tipraland, noto Greater Tipraland, tabuk norok yang phai se bwlana. Hingke borok je tabuk je alada khe tongmani amoni bising twi tamo sanai? Abo to borokni thangnai je mas ni 3 tarikh ni simi joto saimano je dui je splitting wngmani, je president post ni twi splitting wngmani, borok president no borok claim khlaikha, chini sir NC no bono president hinwi tabuk nijeno IPFT ni president hinwi no bono tabuk samung khlai tongo. Hingke chini sir Mebar to president khiklai rijak kha. Hingke to oro to dui bak no wngwi thangkha. Hingke sudu borok ni leader ni bising twi sara Tripura ni sara division ni joto dui bak. Hingke tabuk dui bak bisingo to joto agini kok rijak je chwng thansa mario chwng yapri selainai hinwi. Hingke joto chwng to bar bar kok rwi phaijak. Kaisa borokno kok rwmani bising twi bar bar to chwng thokai miya. Hingke abono twi no chwng decision khlaimani party bising twi chajak kha hingke chwng tai kaisa yapri senai, Motha bo kaisa yapri senai, unification khlainani bagwi no kok salaijak. Khe abono proposal tongmani bisingtwi se splitting wngwi thango. Hingke tabuk je kok rijakno jodi se nwng dukarna muchukliya, chwng Bubagrano bar bar dukarna muchukliya hinwi je uansuk tongnai rok hingke chwng Motha o thangwi borok bai chwng gwdalwi samung khlaisinai. Ar jodi chwng je kok rimani abo jodi political issue, jeswk phano jodi chwng alliance ni kokno chwng jeswk phano agreement khlaimano, hajar phano khlaimano je uansuk tongnai rok hingke borokno tongnai. Ar jodi so thansani mari jodi so abono gosi jodi samung khlainai khe borok phaimano. Saka je thokogo hinwi, thokogo tongmani, tar mane NC khe NC netritwo tabuk Tipraland sanjakliya, abo hai da thokogo. Na, actually, taisingo je thokogo himani yo hwnkhe clear khe no, abo thokokmani yo nwng je swngmani hwnkhe, je sir samani mote hwnkhe, chwng ADC o bo nukha, ADC swkang bo chwng alliance khailaikha. Aboni ulo bo chwng teisa unification ba joint movement rok khlaina hinwi signature rok rikha. A thokokmani kokno sama kwlaio oro. Hingke tei kaisa swngmung tongnai je 2018 last assembly election o jephuru BJP bai IPFT alliance khlaiwi chongmani badainai hinwi kok laikha. Aphuru kaisa tongmani high majority committee tongmani. Norokni a high majority committee tabuk jora almost 5 year karani thangwi tongkha. Tabuk jora mungsa phano abono kaisa point phano abo bo hai wngkha abo tikhlai je hwnkhe abo soi soi da high majority khajak tong eba kwrwi abo just borokno tamjani hide and seek thwngma hai khe tongna kwlaikha. Abo to election ni swkang to, je alliance ni swkang to high power majority committee kaisa chwngno rijaknai hinwi je gosikha. Gosimani bisingtwi chini assembly bisingo abono twibo chorcha khlaijakha, hwnkhe officer ni bisingo abono committee khopjakha. Bumung rok rohorlaikha, rohorlaimani bisingtwi abo bwswk tuku tabuk processing choli tong, bwswk tuku tini update wngkha abo kunu knowledge kwrwi tabuk. Ar jodi wngkha hwnkhe to joto borok saimankha mo newspaper o nini swijak khamo, norokni media bo hoite bo borok press meet khlai sajak khamo. Tar mane abo jodi kha to khajak kha, kintu je bumung proposal rohormani abo approve wngya kho, omo hai ta. Acha, je tabuk bortomano tabuk montri kwcham Mebar Jamatia je poristiti wng tongmani abo twi no kunu sana tong. Mane abo ki politically babe da bono abo hai kunu thwngjagwi tongkha na khe abo bini bektigoto problem da? Abo to bono swngkhe se saimanai, tabuk kunu Nongni reaction to. Chini bisingtwi to chwng kunu Karon no 2 tarikh o joining khaijai tongo, aboni swkang gotna kunu nongni thani abo hai rok hints to. Aw, hambai nini question ni bagwi. Actually, tini ni press meet to chwng saino rikha. Main to chini 2 tarikh ni program no rwmo. Haipho nini question ni answer o, jemon chini je sama hai, aboni to, amo to kind of personal matter bo wng thangkha, hwnkhe chwng bo kaham khe pura saiman sukya kho. Hwnkhe chwng kunu kiso tippani rimani amo bwswk jora right way o thano chwng bo romaya kho, plus amo jeswk chwng saimama poti khai omo tabuk investigation ni matter o sogwi kha hinwi kha khaio. So chwng kisa naising lai kha logoi tei saja sanai, hwnkhe aboni ulo chwng teibo kaham khe saimano. Nwng je question khaimani amo bo wngmano. Tabuk chini 2 tarikh ni program no nai wngmano, ba wngya phano wngmano, khe abono chwng kisa naising lai no tei salsa salnwi se wngkhe, I believe sir song phaikha hwnkhe borok bo teisa clear khe saono hinwi. Hwnkhe paithago haino hai chwng chini tinini je main purpose, chwng tini je press meet ma khlaimani, aboni main purpose hwnkhe 12 tarik, sorry, 2 tarikni bagwi, 2 tariko 12 ta o jora, hwnkhe thai hwnkhe chini town hall o program wngnai, jotto thansa no hamjaknai rokno chwng haino hai koi phiro, jotono chwng mari mari khe phone rok khai manliya ni bagwi chwng o press meet ma khlaikha. Norok nugwi tongkha hwnkhe norok please nokni division rogo sadi, norokni division ni leader rok bai norok kwrwng kuthung bai chwngno connect khlai khorok bwswk phainai kisa list rok chwngno in advance rok rohorna bagwi o press ni bisingtwi no jotono saklaimung khlaikha. Hambai.